Halo bab song bahai tongbai wansu gunor jotono kahno tongbai nai bab song ojora ang bokok sana nai norok thanel nuwe mankana abo hinke tipra mothane bisingo MDC ni bisingo belai chalaba kaham mai no haisi sini MDC sar Direndra Deborma ang tini bini sakni kok tamo sana ni hinke जों थांनायावबो गोबां नुगै मानखा जे MDC सार गोबां बरकनो गोसांमानि जरा अ जरा त्रिपुराव जों साबाय मानो बेलाय गोसांमानि बागै अ जरा त्रिपुरानि माने तिति एडिसि नि बिसिंगो अंगबो खलायगा स्कुल बेबाग रक अफ खलायजाको जराव गोसांमानि बागै फेबा आबाहायनो जिनि MDC सार Direndra Deborma belai proud ungnani samu sungbono nugoi belai proud ungu tamke obo ani bo imang ang bo musungu bo hai khlainani phiaba ani thane rang puisa koreni bagai musung tongphana ang khlai maya phiaba bo o jora tini khlai tongo koroi bororokno kasangmani jora rikutung rok bagoi tongmani jung no tini bo uri kutung je bakmani aro baksa borok kubangma video ni tolawo comment khayu tamo ADC election gana angkha Tripura mothani MLA rok MDC rok vote nana ni bagai abo hakeri kutung bagoi funukha tabo bagoi tongkha Tripura sarano thokai tongkha abo hairo kubangma borok comment khayu tini ang sanani musungmani khe ojora bose MDC sar je tabu khlai tongmani ang khabu kuno vote nalani bagoi hina ang wan sugoi maya baksa borok to sanai no je politics be kungjak borok hingke abo politics ni mokol bai naisik hingke abo vote nalani bagoi rikutung bago hinoi kubangma borok kok sanai no pia an mokolo hingke abo politics ni bagoi vote nana ni bagoi rikutung bago hine ang accept khlaimaya bahaitu hingke ang saimano sini MDC sar ang tabu bongutu tongo 45 komol puro khoroksa borok yakung yak maya ongoi nogo pokpok laijak 45 komol pur hingke sabne area MDC ron faising nahana hengke sini borong barang sar Ananta Debormani tabu EM piaba sini MDC sar Direndra Debormani area hengke damsora kojusora o jorawo sini Ananta sar jora mayani bagai bono saramani yagolo bo faimaliya abani bisingo bukawo musungmani bai sini MDC sar no request khlaikan sar sini am sayo mai borok khoroksa belai sakhan yak lai jak yak mayang jak mono tam khlage jano sini MDC sar musa kok sayawai bini area ya phano bo tongoi maya angoi bo phai nai pheka naioi je bini chuksak jora tui bo bono help khlaiga tinang o kokno muitu mano tina arono phangphanga sijago je MDC Direndra Deborma bini bukha busu jorati kuar bini bukha busu jorati kotor tini aro jori kok sanani thanga hingke saweman kamu abo to hani area ya sumen abo to sini borong ganang Anantoni area si ang bahike phainai phiaba bini thani o prashno achailia bo khoroksa borok kahamungmani bagai bomungsa amhai question khayawai jesani area phana tungthung ani tiprasa khoroksa hamya klaijak ani kortoibo tongo ang thang nainani ani kortoibo tong area important one su yawai bo borok no important one su goi bo phaiei bini chuksak joratui bo chubawai bo thangka chubawai thangma bai siming yaku bo nogo thangmani yagolo phano bono phone khlai bini phone number tlangoi bo bini khobor nawai dong bomsu jora tui komikha
nara naijak kha rangkulu yengka ano sadi abhai kubangma bobai communication ongoi dong tini sai kombol bakmani jodi boot ni bago hingkengke jodi ti prasano thokai tongmani bago hingkengke tini boot ni bago no wansugoi kombol bago hingkengke tini lamao bo thang tongpuru jesa borok phano malai situng chini ti prasa simia wanjui phanong thung sukya abahai borok no nukhangke gari bathak bo kombol ruwei klango hingga o jaga ang phangphangkai sawai mano ani wansungmani okhai jodi boot ni bago hingke joma khlaisi borok no kombol bai politics thungkamu phiaba sei ব্যক্তি tini kwchangmani borok lena feel khlaio ang kwchangmani hai borok kwchang khana haipano nogo rang kore ni bagai pai maya haipano ani joto chuksak joratui kombol kaisalai ang riwai mano abo hai wan sugoi tini lama malainai nobo riwo himumaya nobo riwo mokon lugi horo him tongmani norong nukhana afro ni video bonobo riwo karon nungano mojino boot didi nung mojino boot dia ani boot important ya ani important ga ani borok o jore important hingka kwchangmani abosi important nung jekuno party khlai dongdi motha khlai di BJP khlai di CPM khlai di bini kuno nainani kokuroi ani borok ang kombol rikha bo sak no torobe phunugi ang umhai rikha ang umsuk rikha bukun ja sab sayawle tini obni bagai selot mario hai jichini diren charno selot mario belai ang sak no kungjung mane hangjaka haise ang je wansuk mani abo bini bisingte ang nukha haise ang khlai me akono bini bisingte nukha tina ang o video ni bisingte ang abono sarane musungu bebak jaga politics abo important ya rigena kaisa bai politics kombol kaisa bai politics abo kotorko gya haise abo kotorko gya kubui kok hingke bo borok nini thani god no kaitor no je nungnangma joratui kaitor no rikha o rimani bisingo nungkha kuar khaya parnani abosi belai ko kotor tini diren sara bahai no khlai dong para thangoi amchai thangoi sini chukya ti prasanu kungo thangoi bini mansak joratui aboya je kombol dikhana ti prasarok yokha kombol dikhana ti prasarok je sanmani mankha abo kogya haipon bini bukhao tongma joratui bochukma joratui borikha abosi belai kotorko nung bebak jaga politics abo dongba ungyable hingga tini abo ni bagai no ang chini diren sarno an video nugoi tongkhangkai nono selot khayu sar haise nini samung no nugoi chung kung chugu haise chung ti prasar kung chugu nung abahai no khlai thangdi nung mojino boot man ya nini obo boot ni bagai nung samung tangya nung khoroksa borok ungoi borok ni wansumung tongoi tini nung kwchangmani hai bobo kwchang jakhana hine wansugoi nung rimani o kombol ungoi man chikon sa o kombol phiaba selot anfaisingtui selot boot ni bagoi election ni bagoi hingke para thangoi kuthum ruoi borok 1-1.5 ঘন্টা kok sawoi bason ruoi tini BJP mahai CPM mahai hine bason ruoi khanoi kombol yafar kam phiaba nini ebo boot ni bagoya bini ebo boot ni bagoya takhukte bukhukso joto borok bo haino bukha ganagnani nango haise je bhagavan no kisisa phano rikha o kisisa ne bisingo nini khabai nong o yafarmani abo belai ko kotor haise tini bo MDC thung tini ang mojino politics tongthung korethung ani thani chuksak joratoi keboni mane nangmani bara hine kurido tabok ang ani thani pasor ang tongo
o 500 rang ni bisingo ang 300 sedang o te 200 obo bara kebon thani umai bara rang hene kori je bini tongmani jora tui bini tongmani bisingo no bo arani khaiklai paioi bo umai ke borno bagoi tong a busu si proud busu si kotor kok gang obono break hainai kai to no hamar khlaitung nini samungo nini thang phailai suo bebak jagao kai to no chubartung nini tektoni jorao nini hamyani jorao bebak jorao kai to nungbai tongtung actually kai to rabono hamar khlaitung no je mungsa hamya chaya ta angthung nong haisi tebo nini samu chung tebo naina musung haisi nini samu no chung tebo nukhani musungo chung tebo nono tui tongthongnani musung haisi tini naina khengke kobangma borok kobangma party ni netarok politics thongoi tongmani chung nugo kombol kaisa bai rigenai kaisa bai piaba amono politics beta batai bo ngoi mano khoroksa politics ni khoroksa MDC pia bini o wansu muno sinorok kaham ka wansu gonai bini bo MDC hinoi politics thungoi bakmania bini bo khoroksa borok ni wansu mung haise tini bo haino ang koina musungnai je kisisa sugoi tongnai borok o kasang mani jorao sini tiprasa area bo kobangari chungkroi hao thoi dongo kombol to koreni koroi paimi abo 700 800 1200 baike kombol paimanai nini chukmane jora tui nung chugoi tongkai please chini tiprasa koroi rokno chini MDC sar chubai tongmani hai norok bo chubadi aro kuno politics ta thepa de haisi nung BJP ni borok phano nung man khaike pai bagdi nung CPM ni borok phanong di man khaike nung amhaike chini borok no chubadi pai chubadi awse belai kotor ko aro bo BJP khlayo he aro politics thapoi jodi nung bagoi tong khaike abunin baga belai chai ang heje politics ta thepa di please ang kobangma jora ang bini video nai tongo haipan ang video sanam yado horobo mokol luge him tongmani kombol ya phai klango o bolong ni bofang rojroi phainai bononukha bo bagoi klang thango bo aro susungba nungbo party khlai nungbo party ni je bo lamo borok malai mane o borok jotono tipramo thamai bo kok jable na bo CPM phanongoi mano bo BJP phanongoi mano bo IPF phanongoi mano bo tipramo thapanongoi mano bo TMC phanongoi mano je sapanongoi man ble bo aro nayable nungbo party ni susungba bo norno nukha video sungmani kono video nung BJP dakhlai tipramo thakage nono kombol klang thanai BJP khlage nono klangya amaro no samaka khana ka ba kebo khana yable na ge bini obono ang politics ne wansu ya pia politics mind boro rokha politics no hine wansu nai vote nara ni bagai bo omage kombol bagai tonga pia ba an mokolo henge ang politics ne mi abo haisang haino hai ukok no kong maso ge belai kha tong thogu nugoi sar no nung mai ken samung tangoi thandi jung belai kha tong thogu haise ge bayap song norok ni mokolo tamonuk norok boda ang hai wansu na norok wansu go obo kaisa politics vote nara ni bagai tam nara ni bagai nei tang wansu norok comment bisingtei norok comment khlai mano ge belai hambai paithak jora an video korongo tongmani bagai ge belai hambai chine MDC sarnobo nini o samno nogoi jono kha tong thokri mani bagai jono kha basari mani bagai hambai